In this update, warnings for waterfront properties on Wellington's south coast of major swells beginning at midnight, rising to as much as 10.5 metres by late tomorrow morning. A state of emergency has been declared for the southern and eastern wards ahead of Met Service heavy swell advisories. Wellington Mayor Andrew Little says waterfront residents, including pets, should get out no later than 9 a.m. tomorrow morning. The council is warning waves could flood roads and dump debris, especially around high tide. An emergency assistance centre will open from 9 tonight at Wellington South Baptist Church. A driver is critically injured and accused of fleeing police in Hamilton and crashing into another vehicle. Police say they chose not to pursue a driver signalled to stop on Te Aroha Street just before midday who sped away. It was tracked with traffic cameras travelling east and continued speeding despite being spiked. Police say 15 minutes later it crashed into a vehicle on Grey Street, moderately injuring 3 members of the public. Sustained aggression in the Middle East, with Iran firing ballistic missiles into Israel, which rained strikes on Beirut. Israel's attack was just days after the US brokered a truce. Iran Foreign Ministry spokesperson Ismail Baghai told CNN talks are ongoing, but the process is unstable. The main problem of negotiating with this administration is you have to face so many changing positions, moving the goalposts, different statements, contradictory remarks. State Highway 1 north of Christchurch is still closed after a fiery 2-vehicle crash, including a truck this morning that's turned fatal. Police say 1 person has died in hospital. That's news. In sport, New Zealand Rugby insists Tony Brown signing on as an All Blacks assistant coach after the 2027 World Cup won't directly threaten current attack coach Mike Blair. Brown will rejoin his old team after finishing up his role as an assistant with the Springboks after next year's World Cup. NZR CEO Steve Lancaster says Brown will round out skill sets within the new head coach Dave Rennie's staff, with 2-man coaching teams already being used. It's an addition to the team. We've got 2 outstanding forward coaches in Neil Barnes and Jason Ryan, and we've been able to give them both portfolios that will set the team up for success, and Tony will add to the group. And Scott McLaughlin's finished 5th and the best of the New Zealand drivers at IndyCar's latest oval track race in Missouri. Talo fa Samoa, wa ule ne yokas putialu, a wale suia ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iva kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. DJ come down and see what Samoa watching sway about. When this stuff see what Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. My Lord, who am I see that? I tell Pitsy my baby, Sapolo, no fun Uina, Ura, what I do am I tell me. Oh, my Lord, who am I see that? I tell Pitsy my baby, Sapolo, no fun Uina. Just like this, baby, turn around, baby, turn around.
Sorry
front foot and lead me. I'm a big girl, I can handle myself, but if I get lonely, I'ma need your help. Pay attention to me, I don't talk for my health. DJ Naira.
Ya, lewa tula maile tatu teimile wati le neifu vanga la fiafi wa afa tonu le tula eono male tautua fa wa pia le radio Samoa se furulima iva tolu amo ya male fa wa wino le tatu por kalame bisola na tautua ya mole fa funga anga le tatu tinu i so se tafa le neila lulangi ngata fo leo tonu ya te rondei fe amunga wenga pe ona masani le tatu tinu ya lau sui fo ile nei fo ya so ngafua mai lava ile tai au se ia pa ia mai o le tulanga fu le masani ai tato ese o matai me tato te ngalu ai o nisi o ile va veao o nisi o ile woli ya va pena fu la matu le wo mai le afia ui na lo wale tulanga le tau fu ile ile malulu o le mano sul savidi nisi o taimi mal palacio timunga nisi o taimi ele avea va ngale na matulanga e vao ai o e te alu te ngalue ya ono o lau tangtanga e malau tilo ane te tonu o siu ainga mai se vaenga e te tau ona ave iai lau wha mua ile nei atunu ia o le seleni lava me tātou te tua iai a wha le tonu lao tātou ngaluenga matulanga i tātou aso whai ngaluenga ia o le a wha le tonu fo ile seleni maua tātou ia ma wha le tonu o tuai mau fuanga i to tonu o lau ainga ia maua fo ni nei vaenga po nei seleni fsoswani fo ia ilau e kalesia po le ngaluenga le atua lo e ngalue ma e tautuai ia a maise o mea fai tutonu ia o onga nei tamaiti wai i teimi fo ie e iai vaenga mana o mia i tamaiti le seleni ia wa ia le atina ino la tua onga mai ngala lina ile avela le fa le tonu le tulango le tau malulu ia e tau fia i tatu ia tatu ngaluenga ia pei ona masani ai oila ya ole sona na fisa tanto tua iai sauni ngalotu ya ma so se kalesia i vaenga ma sani pe ona ma sani tatu te vevesia i ima o e te oro ile asusa wakako maka sala mo uma ioe ya wakako faia le ngei male nga ile aso nga fua se e pa ia le aso ko nga i aso sa wika fiola io koyangi apa au ai koro ya ile o tulanga lena tatu te o ai sauni nga lotu fa fo ye levi inga mal fa taile tua i lona lofa mlona nga lei ya lana tau singa ya te tatu e o ilan tatu wo ya mafuta le fa na wo le tua ma fa fo ya te levi inga mal fa tai i lona anga le lei mai pe ya te tatu ile aso ya ma le fo yaso o farofa tuai nei o ona pa ia le tua ya safia ngai ma ngaluenga o for flaino lana fiong pa ia le so nafi ina ia mowani nganga fa malosia se nganga ya ma fau tua i se nganga ma o ha i se tangata ile upu le tua ile so nafi ya mo ole nasa mo lo wa no fa aulo e te launga ai lungo le pule la to fia o ela fai au te launga ia fa moe nasa e launga ele fionga pa ia le tua ia ngo kilo kamaia e merke mingi o sole e mo lo le mo mai lana au nei e launga ile upo le tua ava ila le atu io misi a ko mare upo le ku e pule nga ile o kingia mai ia ai e ye lo fa mo lunga ia sa ye sina vaenga o le upu fola le tua ia ile sona nafi faile ma fa malosi au mo oe a o ye li tatu sa valinga ile nei fo i tau sang o le waka ko ile nga ko kongo ka usa ma va ile le vavela lo vai so tanto yai ile o nga to tonu le nei tau sanga e vi ia ile tua ia e uina fe mo ele fainga malanga le to tele niso tatu ainga ile malanga le maliu maleoti ai o lo anga de lei pele tua ia mafua i mai ia le ola malmano si tatu o totoi ia matatu tau tua tuai moia o maua le avanoa ia o nei tina ma nei tamama tutua tu asina sino le tatu atinu ofalofa po klabe al radio Samoa fatalo fatu mo o tou ile ne fo ia fiafi manorsi fo mrua ia malo fo ile finau ia malo fo ile tatalo a ofia ngailana tama whanau i au mga luenga ia pei ona masani ai. Whatano whatu i pātele ma pātele te mai te Samoa nike fionga i epkopo mo lātou whanatua maise ia whatano whatu ma whawhelai ia i nai whai whiau tālai o misionaro li tātua tinu o whapena
ia ona tala ile finangalo le atua I so se tu o le nei lalolangi ia o le atua malona finangalo ia mo le tatou saundi atua ia mo fuafuanga a maise ia o le ola ele le ia kako o akure keimi fa penga sa le vala au le li au yaisi na so se tasi po na itula o lo soifua ia sa e tautua ile atua malana nga luenga ia o ile ia mo tatou tinu o fa pena ona maua mai le tatou por kalame le nei fo va ngola fiafi fa tano fatu mo e malo le soifua mruia ia malo fo ile tauatai nei tatou ingo fa pena ona fai malanga mai totono le nei atunu ia malo o koko ai kaungu mai o faisi malulu le tau le tunu nei lo winga ia tautona mo ero saunga le mu malulu matou nei ia ina te ua e mau se furu a ngai li fa tau nuina au fufuanga na e malanga mai ai I totono ni usila nei na minuta no se atule mo stato report lunga na wala ile nei fo ia fiafi pe fa pe ore na ua e manava malo nga lue manal fa manolosi te mo lunga pe ore masani e tato Hafayo e sauma slow mafatianga Aveile atua Aveilo na vinga Sauni Amene Let's go Mama le alo, mawai ale olai wow. Hey, ole talikon, mawai ale olai wow. Hey, hey, ole talikon leta mama le alo, mawai ale olai wow. He a otonu ile langi, ole a osavali ai, ile olai wow. Matenu famalo faula, famale akule pale ole ola. Paleo leola, ileola e fa so ya feel my hallelujah. So ya feel my yes, so ya feel my hallelujah. Oh, so ya feel my yes, so ya feel my hallelujah. So ya feel my yes, oh ma, tawatile la lolangi. No atu male fama oni tola fio ma Yesu oh ma uta watu ile lolangi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle He is a wonder
Nai whawhiwhianga le nā mō tātou le nei whewanga le whiawhi male tautua le Radio Samoa se fululima I wa tolu a mō. Ina wata se fulu ma le valu minute o na tāleo le fitu. Se mali tātou porkalame se vainga I le tātou ripoti lunga la wala. Ia pe a whapea na watu taula whea mngaruenga sa e whianga I le nei a songa fua. Mai tau watu le nei a whiawhi whaisi poloko I lunga o tātou motorways. Pe a whapea nei te lunga o motorways whai le mulu sa. So se vaenga pe ona iei tātou, ia ole tulanga pe ona ave elo wha mo mua lou saunga le mu. Ia a meise lava vai teimi le nei po teimi wha pena ona palasi le timunga. Ia ma le wha le tonu le tana le tāu tulanga na pe ona mafuai. Ia ona poloka lungo na wala I so se vaenga. Ia lona winga a whapela na te anga I mai I le State Highway Tasi. State Highway Tasi leo te vai atu whaisi poloka le vaenga le na. Ia pe whapena te malanga mai le tū le nā o le motorways ia aune ngalo ia te oe nai poloka lava lau ono sa State Highway Tasi nai poloka South Motorways whapena foi ia le tū le nā tianga ia tu ia I whaisi poloka foi o vaenga le nā I le tilo atu ia I le tātou awala pe o na masani le manava o ngā ruenga off-ram e Mount Wellington ia whanga solo toi le nai tū siwa pāka manisi nā o nuu pe o na iai poloka le tū le nā pe o na iai ia le manava o ngaluenga le tātou tino. Ia I le anga I mai lungo le tātou wana lau papa pe a whapea whafonga mai te uian vaenga le nā. Ia o loo whaisi poloka fo I le nā whai le mulo sa. Ia le ngata fo I le au fo I te tau sisi lau sao ave lau wha mo mua I lau sao nga le mupe o na iai. O le isi vaenga le mai tawatu le anga I mai amatou nei pe a whapea nete sao mai le malai va lele poloka lai titi ia le anga I mai manukau. Ia le ngata foi lo matou nei Manroa. I lo wa ngai atu taka nini le ngata foi lo Papakura. Ia tasi le na vaenga le emo mai le tātou mōli. Ia whai loa matau mai e tau I tū le nao le awala. O lo whaisi poloka I le nei vaenga le awhiawhi. E iai ni so vaenga o lunga le awala. O lo whanga solo iai ngā ruenga. Lono winga a whapea nati tau atu I ni ngā ruenga o lo whai e lunga le awala. Ia ave I elo whamumua. Vai lo saunga le mu I nei vaenga le nama walu le mula ta vale ina ni te iwa tupu ai se whana lave mō tātou ia awa mahe a foi whea mga wenga o le nei foi a songa fua la tau. Pasi le tātou off Ramle I Mayoro ia e tele I ulu atu tutonu le tātou tano ia whanga solo atua I nai titirangi le ngata foi lea Hills Poro te le whanga solo atua le nawhai tu. Ia solonga le lia tātou wheo inga ai o le poloka masani lava foi ia pe o na iai tātou. Ia ma so se vaenga lava foi le whailo mai tāua ia le ave ia lo wha momua ia wale saunga le mu mo tātou le reporti le nā mo tātou le utitile atu iai ia ma vaenga pe o na iai le ma navo whea mngaluenga ana le tātou tunu o le si vaenga le utitile atu le pe e mu ma le tātou mori o le awhle I onehanga. Ia le tūle nā whai le muelu sa. Ia pe whapena te whafonga mai I lau le tio. Ia manisi na vaenga pe o na iei tātou. Ia o le reporti nā mō tātou le nea whiawhi mana tua lau saunga le mu. Anuma avelo lai sende awar whaonga ina lau telefoni. Sawa whaatapula aina o le tātou kolosi. Ia vaenga umale nā. Ia ma le ava mā losi o kousole le aka ke pese kua I lau VHR. O ke kango fie le VH pe whapeo ole nai ia e te foea le tāwale I le nei fo ia whiawhi. Sa si reporti mo tātou le aso a tae au nea whiawhi manuia whainga malanga le tātou tinu I so se vaenga lo ea ngai ai ia maritulanga pe o ni ili tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu a moa ia e manatua o le sawa lave 2.5 lave mai e te oti le sawa ia e maua lo saunga le mu I le whautauta I lunga ole awala. Leo tulai baritatu teimis full family rute tale tulai fitu.
Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sa o te mai tai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au poe peo le vaita mai no whanau po anga luenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau whi malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le openga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi lima tasi, o lima. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Lau tula ma le tatu teimi le wati, iwa minute le tuto na talo leo le itu la fitu o le teimi munmuni mo oe mo le whaafonga I tatu tala mai Samoa, pe whapena misi mea te o le tau le walu le tau na le lama se furu ma le lua I le mauli, ea o le atu e watu mo oe pe atana le tu la fitu o le nei fo ia fiafi. Whatalo whatu ia whaafawina tani alu soi fu manuia uso alo whatu whaatele whatase mai manuia fo I mano longa le nei ia fiafi. Tiresa ene talo fa tiresa mai lunga le tanto YouTube channel alo fatu mo o rua mama whaatele whatase mai. Tuatu amosa vai pou fe wai malo le se fu manuia. Whaafonga mai utai a Amerika. Ia, alo whātu mo o tau le nei fuwanga na whimai laua la kāre kasi nwa vea osur. O lea le ata le fitu le fiafi nei a tuetu. Alo whātu mo oe ma le ainga manuia fwoi mano longa. Rolani Yosia tano whātu. I lungo le tanto YouTube channel whaatele whaatasi mai. Le ngata fwoi lea fwanga ta vita. Ma lo le soi fwo manuia. E seta tango moa. Tano wha e seta whaatele whaatasi mai. Lungo le tanto YouTube channel le foi mafuta mai ei mena Julio ya ma lo le sei fu manuia fa taile fantasy mai le ne foi vanga la fiafi ya ma le tanto por kalame musika mole manava ngaluenga ale tanto tinu o foi ngawa e ma fa por ase ku ko le fiafi ya ma ngai ka fiafi va penga I pule o ila kuka
se tato wo Awale fatua ia e fai mai lautonina Savali falusi mai ole tino puta Savali falusi mai ole tino puta Se tu lai mai o elena e te toto mawalunga Tope tope mai o elena e te mai suka Tato savali toa tele tele la manai O sol lelava o Sophia ai O sol lelava o Sophia ai Ma pela vanai palangi Ma lato pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei masola E la ala ala batau yuta Ai o le popo mamo mai le fua mata Se tu lai mai o elena e te toto mawalunga Tope tope mai o elena e te mai suka Tato sava vali toa tele tele la manai O sol lelava o Sophia ai O sol lelava o Sophia ai Samoa se fa malo le tau longo longo Le au eva eva ua tai mua tu le tato solo So miti afu e te mawai le ofisa E tau no fie se fulu lima tala E tau no fie se fulu lima tala Amu lolo to sau nei lo ai fa tai tai Savali le mu, savali tele vave ma fa nati nati Uma le savali nga ua fa solo ato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Ma pela vanai pa palangi, ma lato pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei masola E la ala ala batau yuta Ai o le popo mamo mai le fua mata Amu lolo to sau nei lo ai fa tai tai Savali le mu, savali tele vave ma fa nati nati Uma le savali nga ua fa solo ato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Tato sawa vali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and atata Make you happy and atata Tato sama vali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and atata Make you happy and atata Ma pela vanai pa palangi Ma lato pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei masola E la ala ala batau yuta Ai o le popo mamo mai le fua mata Tato sawa vali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and atata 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 Usimaya
nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo no tātou o tunu i le nei vai o sa fou a matanga fo i o whi au mga aruenga tala tau longo mai Samoa. O le mai o polkala mei sauninga ese sa tapena i le malo e whaamana tuai le tūto o tasi o le nei tausanga. O le asa tōna ina te enei na sami ai le atoanga o le ono tausanga. Talu o na whaavae ma whaatū le vanga whaupu whai. O le whaatua tua i le atua Samoa o tasi. O se aso whanau sa whaamanatu ma ta tala ai ma le no fuanga tūto tonu o le pāti whaupu whai o malo. O whaonga ai le maonta sa avea. Ma official whaamasinonga whanua masua whai mule nuu i le tele o tausanga utonai. Ai pei foi o na sila fia. O se maota na mua avea mano fuanga, sa ta pena ai le tuto tasio Samoa, e pei ona luma fale le maota i le maa wha manatu. E tasi le miliona 5 se la wafe ta la, le tau na toi fausi ai le maota ma ua avea ai mano fuanga tuto tonu, o le wha tua i le atua Samoa o tasi. Whalia le te tai o le vanga wha upu whai, le fionga i le pāle mia, sunga la aulia le maali atoa le ua tea polata i wafosi, e whaafao na tālo sanga le mtanga aluenga o puna oa whaale nā tura ma siu manga. Mo le fia whao ngā ino le maota le pāti wha upu whai. Ai sa te ena. O le amatanga o le tausanga nei, na whato ātali ai e le minstao le mtanga aluenga le tālo sanga. Ma amata i loa na fua le ngā aluenga ua maia. O se tasi le nei e vaenga ele na saili ai malo mo le tuto tasi o le tunu. O ngā ele nei. Ma le fale la valea. Fale le nei sa fai mo ofisa tuto tonu le tapo nanga. O le malo tuto tasi o Samoa. O i nei sa whono mai o tato matua i tamainga. Ia mataafa tamasese mariatoa. Ia tainane le paia o whono whaavai uma. Na tapena ai a tu lai le mota whono tuai le o ngā tonu o le malai lea. Pei tai ua alu tau lumanga o whainga malo, ua tātou vai atu lava, ua amata na whangalo. Ma o ai na leto e lo tea le whale nei, awa amata ana pala i whai lalo. O le ana lea, na manatu ai i tātou ainga, e le te tau na tātou vale tu lima le maota lea. Piri tā nganga e loe le amatanga o le tausanga nei ai anuali, se i toi abatasi al tusi ino wasui i tātou whainga malo. Talia alo ia e loa le fionga le li minista o whanua le tātou malo o le ama whai o na tātou whaunga ina le maota le nei e whai o pile whai mau. E toi whamana tuai le ngā luenga na whauā whaupoe o tātou matua e mati ai tātou tūto tasi. O le maala i luma i leo au tau sisira mai toi pau leo le whamana tunga le to toi le tūto tasi. Le mafa manatu lea. Na saimi alo ia ai e mali atoa ma tamasese le tato tuto tasi. Le tūlu mai. Ole whanau nau tainga. Ina ia toi whare leia ma toi whatu mau. Mo le amai mai e tupulanga o lalo vao Samoa mai ia awa nei ngalo. Ole mafa manatu le nei. Na mata i le palepaleina o le tātou tūto tasi. Le teitai o le whātua tua i le atua Samoa o tasi, le fionga i le pālemia, susunga la aulia le mali atoa le ua tea polate wafosi, i se vaenga o lana saunuanga, e te tala i le no fuanga tūto tonu o le vaenga whaupu whai, o le whātua tua i le atua Samoa o tasi i Molino. Stasi o vaenga o le umusanga, o le no fuanga tūto tonu o le pāti whaupu whai, o sao whanga o tupe na saunia e matawhale e luas furulimo le pāti, matawhale e i Amerika, au se talia New Zealand, o Hawaii ma Amerika Samoa, whapea i ma Samoa. O le tua au whaingo se leni na ma au i ei matawhale, e silia le 5 se lau valus furulima afe ta la. Sa malanga ma mau mai sui o matawhale e luas furulima, e awai le umusanga ma le aso whanau, o le pāti whau whai. A ulumana i eisia o onga i le whai ungo le neivaya so le a whaia le no fuanga o le Tiapa Pata Art Center
Mo le tala noa ina o le tāua o la au o la i lau whanua o Samoa. E to lua ni tau la sea po ni fofo mai Samoa. O le a wai lea o onga, ona o le tāua o la si la fia i la au. E whai ei vai e tonga white ai ngase po mai o le tino. O tina o saumalu te o filo, o princese futi, o ni tau la sea o mai Samoa, wa lewa tau sanga o la whaia lea ngā duenga. O la wha o ngā o la au mo vai e tonga whiti ai ngase, o le atu whātu i lea o onga, o le a wha tau tei e nisi o tangata i eito mai wha pitoa i la au. O le maua ia tau la sea e peo na wha ilo e se pepa o wha amtalanga, mai le tia papata Art Center. O whainga tau na sa iri la au e whai ei vai e mafua, ona ua mamao lava i uta whanua o iai talo loa, wha pele vao matua i no fuanga e mawai la au whai vai. O mafua lea tūlanga ona ua tere ina tāla au, ma whaatoa, ai mai se ua no fui e tangata, ma ua leto e mawai no fuanga lanta i ai ia la au whai vai. O se isi leo vaenga le asila sila iai lea o onga, ma sa idi se awala e toto ma whaafai le ai la au, e whai ei vai a taula sea. O sau malu ma princese o nisi o taula sea, o lo loto lo toi nei tāpenanga, mo le toi whaatuino le sosaiete a taula sea Samoa. O le stofi me le asfraile o le vai aso nei, o le aasi ai i la ua manisi o le a awai le a o onga, le no fuanga whaasau i tongitonginga whaapeva i lima, i le fia mori mawina o la au ese o lo olai, ma o lātou tā ua mao ngai le sau nia leo vai, e tonga fitia i mai o le tino. O les freile na te nei na whaatu langa e lau ai se whaasalanga, o mori anga e valu o wha mao ni o mase mahoni swalka, sa avea mawhaia o ngaulo le tātou manu Samoa. Pe tai ua tōro po i le songa fua a sau le so se furulimo iuni, se i tapena atu se tali alo ia mo le itua leo leo. I tālo sanga e lua watu ina atu e lo ia mase. O ia tālo sanga, e au fia i le tā ofi le lauina o se whaasalanga, ai se ilo mua le tālo sanga ua fina waile ua molia malana lo ia, ina ia to ilo pe apili, le wha ai unga ua wha mau ni ai morianga o le wha o lima mātanga, ma le whai ai nga whai wha malosi. Nolo te elo ia leo ia tālo sanga, ona o le fina unga e te tau na lau mua le whaasalanga, o na awa no ai leo na whaia se tālo sanga apili. Whalia lo ia leo, o whainga masani ia e tusa o le te iala wha le tū la whono, o lo lima te ina ai ngā luenga le wha masinonga, mai le i teu wina lava lea te iala tau tū la whono ngā luenga a le wha masinonga. I le amata ta pena ai o le whaia onga ma le pūlenga o le tātu au luka pi le manu Samoa, mo le ta amiru le ipo le nolangi le tausanga fōu i Australia. Wa whailo le te imalanga le fionga i asua hese di Jeremia. O le au wa whidiwhidia mo le tasi o ta amiru sanga whaavao malo le masina fōu. E to ono tama o le teimi mua lea, wa ta alo ai le manu Samoa. Ai o le kapiteni ua le avanoa, ona ua suia nei le kalapula ka pi tonu o Peretania ua ta alo ai. Ia mai o le sunga de kapiteni, le fionga ia tanga loa Theodore McFarlane. Ia len whailo i laso le whalau i loa ia amatustala le tātou pulenga ma le lakti Samoa. E leo whaiona wanoa ma le temine. Ia iulai, ona o leo le asuilan kalapu i te tono Peretania. O leo le asi e mai le Saracens e peona iai i Engilani. Leo la me ia tu ia malona ainga. Le tāpena ia nga ia ti falani. O le langa le na ia i le whamalama tunu lava le ia iulai. O le mairana wai le sunga ia le kapitena lau ia tangaloa Theodore McFarlane. E le ngatala ia Theodore. Ai whapena fo inisio o alon whanau ua le mwhaiona au mai whamalama le ia iulai. Ona o le tūlanga o kalapu. E avela man whamua mua le tātou pulenga. Ia wanoa fo o maua i kalapu. Ia ma o kalapu ia. O ngā ruenga ia o lo whapeona. Tausi inga alon whanau. Ia whape fo i man pulenga. Ia mai le tua wanoa loa iai. Ia ai a le wanoa mai la man whatenta inga. Ia kapteni mautua le tātou au ia whiutoa. O le wanoa le nā mo isi sui si ni o le tātou au manisi foi fau. E whaali mai ai. Ia le tūlanga o lātou fia wai ia atiri le tātou au moripo lalangi le tausanga fau.
O le fatama e ale sa ilinga o le avanoa le tātou au i le whaiunga tausanga le te atia te sema. E qualify alo ia i lipo la langi tausanga fau. O rana winga, ia il mai ai o qualification le sa whai Dubai, le ua sa whanga e lau man Samoa. Ia le laua whaawauta penanga ia i tausanga atore nei. Ia o le trial and error mo le filinga o alo whanau. I so se tuli mano le langi. Le ala e oi foi le tātou tamu sanga lo whanga solo i Samoa le NPC lo oro ono. Ia leo while toia tamai totolu. Ia mai Samoa nei. Ia i le awa whale alili o a ana. Ia mwhasali anga. Ia mai ia wanotu tusa uma alo whanau o la tanu e po whela langi o loko whawhionta aloi. Ia mau rungan whatinoga o le talonga. Ia mai ei foi le tātou High Performance Committee, ia lātou te iloloina vaenga umaia. Ia lautasia. Ia mawawa noa mo alo whanau umai tausinio i au lātanu. Se whaatalutala noanga ma le tei malanga o le tātou manu Samoa, le fionga i a sua he se Jeremia. O whai pelenga whawao malo le ana whai e le pōle asa Freire na tenei, i le whale taalo le Universitea o Samoa. O se tasi leo tau sini o ngā tau tālonga o le whailonga ino le ona se furu whātau sanga o le tuto tasi. Ma ua manu malo umai ali i fuso o Samoa i a te Orlando Taala, ma sali wafi tua utu, i a la fusu anga mali i fiti. Ua wha mawinai o la fusu anga mua mua i a wha profesa, ua mawhai e ni alo le atinu i lea tālonga, o na wha ato i lalo ni ali i fusu o tele tau sanga o tau sini o le tālonga whaipele, i le vaenga o fusu anga wha profesa, i le Pasifika i taute. O whaeloi se pepa o whaamtalanga mai le Independent Boxing Samoa. Sa mata ina fo i lea pō, le manu malo nisi o alo le tātu usinu i panga o fusu anga wha amateur, le ana tausini o ai fo i alimata mātai. Ma o ia fusu anga, sa ta pena i se whainga wha anga ma le alo lau i loa Samoa le tālonga whaipele, le fionga whaumu i nāto a le tai David Tua. O ia fo i o se tasi o whaia onga na tū malosi, i le tapena ina o le au fusu le atinu na tausini o, mali i fusu mai fiti, i le panga o le cruiserweight, ma le light heavyweight. O le tausanga fau le whailunga ina o le ono tulu lima tausanga o le tātou tuto tasi, o le ato e tapena ai fo i se isi fusu anga whaavao malo, ele Independent Boxing Samoa. O tala amatai o le nei vai o sa fau, Pui pui lo a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai wono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po o maua foiso alo i singa se tau mānawa. E ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu, tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. O le naua mawhai ona whaafonga le tātou tunu le tue whaasalawina o tātou tala mai Samoa. I le nei fo ia fiafi ma o le taulunga fo le nao le nei asunga fua se ia le tau le valu. I le aswa tae ao le mawhai ona tue mo. Sisi ona whapaponga o tala o melo tupu i lau whanua o le tātou tunu pei o masani ai le tautua le tō whau tanga vaia tipi au tanga vaia. Ia i sona whapaponga pei ona masani ai tātou i le nei fo ia fiafi. Tulanga na o melo tutupu i lau whanua le tātou tinu a mai sei foi ia le whai ungora vai aso na sei mawhai atu nei ia matulanga na pe ona iai tātou ma le tue au inatu tātou tana pe awha pea ia na misi mai te oi le tai awha pe na foi ma le a wauli ia o le amwhai na te mo sesi no whapoponga i le tau le valu le aso a tai ao Se mali tātou porkalame se vainga le tātou talo le tau le ngata foi lea ia o se reporti mo oe ia whaanga solo ia iau fufuanga pe ona masani ai ia talo le tau mo tātou molo si la fia.
Ole manulu fa turangai na mota to le so full martolo tikiri pe ona yai le amatango neva yaso faisi manulu mota to pe ona yai le amatango neva yaso to lu timunga le ngata fo le ot vili pe ona fa mano sia mota to le nei fiafi to langa fo na le tano ta mota to le so ata e yai vai ngole alangi le pitai ma tele la fo na to ulu va va solo ni timunga pe ona masani le tano ta mota to itau manulu Panga sono tu tatou le solulu tulanga foi na talo tau ye nei temira langi le pitai la matele to uru ne tibunga ya pe ona ye le report mo tatou le nei foi vanga ole a fiafi tanto tunu o Samoa le ise la patainga tulanga marolosio tibunga pitai ya lo ye le foi nei tibunga nisio vaenga ya pe ona fa ilo mai tu maulo na mafanfana polo na vevela luas furma le valu tikiri luas furma le lima ya lo na mo lalo pe ona ile talo tau mo tatou Samoa la lava e taimi e whapena ona langi le lei ele tau i Samoa ia e matele le mafo ina ta uru wa solo ne tibunga e nisio vaenga alona malu luas fuma valu le luas fuma le lima alona maulano pe ona iai ia pe ava pe ona sa nui sa whainga blanga mo le tantu tunu o Samoa tulanga na o ele tano le tau mo tatou ile aso Ona ngata i whalo le tātou tinu u whanga solo mai le nia fiafi au kilani fitu minute tali tunas furu le tau suara ngata i whalo au kilani Ya, whanga solo mai le lusu furu minute i le tulai valu le fiafi le sole atoe mau mali atuai. Ngata i whale o ne hanga iwa minute te ali tulas furu marelua i le pōna pe mere ngata i whale sua i le waulia na le la i le afa tonu o le furu marelua. Whanga solo mai a matoi manu kau hetsa varu minute te as furu marelua le waweauna pe mere ngata i whale. Ya, toe sua mo tātou le lusu furu tonu minute te ali furu marelua i le waulia na le la. Whanga solo atu le ngate whale o muri wai pinchi le whamawina ele se furu whami nute te as furu marelua ele wauli suar ngate whale ia ona te mou mali atu le aso anta au ile lus furu minute le tu la tasi ile a wauli Langi le leile ka lena o whainga whaiva mo tātou le so whanga solo atu le aso anta au a solulu mare aso tofi ia pe ona yele ngate whale o le tātou tunuma le reporti Ya a o le tau le marulu ya e te sila fia leva ai lungo ko isi so ko fango ko lingi kai bu faisi marulu o le tau ya le ngata foi ro se vidi fa pena ona mawaita to li fulu ya ola kere ngai ka ko i ka ko supermarket ki nga ka foi ka ko falia fa ye sinau tau sami ile nei fo ya fiafi talo no le tau ngati falo le tatu tinu report mai official va ai tau I au kilani E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua o se taua tau pe senga peau. O le alanga ma le pao peau, ua le ese ma se taua tau. Awa ua ala langa leo te tele. O leo langa e whanae mai māseinga I le tele o aso. Mai pei o le taua tau ma pesenga peau, a langa mai o le sami. O se tūlanga e le mana o mia, pe ahalia I mai se ainga. E awa I tangata o na saili awala o le nofo le lei, ma le file mu, a e le o le whetawa I e pei o peau o le vasa. Ua o se taua tau pesenga peau. Manuia lau whasau. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa.
mai masavali Se ia si mai o ele pelepe e tele o mai Alo fale atua ua si ilo tulanga Ua fai tau oe Ilu umaupe o Samoa Apio ai le tanga loa Apipio poi Le aina sa anitua nai Susua i vole ngapa Alala tai ai Sapune matau launiu Wa ia nao lea fio Anga tele ilo uanganga Siliele mawai o nangalo oe ilo utangasa Sa opo lau lava ai mana tututa ma ilo ubaa O oyo le tau aluna Alu mai ia ina saa E mana tua so ua te ai le tau amata I lau matai ai o le ula mai ma le uba Ai ina I se talo mapo mai le pa ato anga Satulita si ai sili Ele au pa atau me amata Suino leo lana ua matua te le vavelama Ua toku ainga o le nuku ma le fale tio ata Le tamau ainga ita avale ma le afafama Fiu tanu po mata Ua numera tasia Samoana Apio ai le tanga loa Apipio poi Le aina sa amitua nai Susuai o le ngapa Alala tai ai Sapune matau launiu Wa ia nao lea fio Anga tele ilo uanganga Siliele mawai o nangalo oe ilo utangasa Sa opo lau lava ai mana tututa ma ilo ubaa O oyo le tau alula Alo mai ia ina saa Tanipa o le pau le pa atamali I o whaiba E le te tau pa ai loa o I le Pasifika Wa e numera tasi la baila pa angatama O tau sanga umalama E bili bili ke anai awata Wa malo tau malo toa iau tukulanga Se leo tu mama ina lava lea fio ama Fai male poto fai tau sa afia o faiva Lea tua o manu Ya manu ya lau fa atau taila Afio ai le tanga loa Apipio poi Le aina sa amitua nai Susuai o le ngapa Alala tai ai Sapune matau launiu Wa ia nao leo fio Anga tele ilo uanganga Siliele mawai o nangalo oe ilo utangata Sa opo lau lava ai mana tututa ma ilo
Si fonga matango fiole na sunga ya sive vainga walesi male vivi inga le nao le afio anga o sili ya pi ona yeili tato por kalame male tawarunga ya ole tautua le tofa siava ato ni tuipea ya mo le fa leoida misio le tufa tasio le tato por kalame ya ole vau filifili o Samoa pe ona masaniai aso atai ola fa penante mo sisio no fa poponga ya ole tato por kalame le nama tautua ale sunga ya asiava Fofota fusi malole soifua manuia fatalo fatu fo ia toma malai sa ili fa taile fa tasimaili nei ya fiafisina leo ilungo le tanto YouTube channel malole soifua manuia peni amina ualei malole soifua manuia lo fatu fa taile fa tasimai ile nei fo ia fiafi male tanto por kalame ya male tutua ale radio Samoa se fulima iva tolu a mo tulanga le na pe ona ile tanto por kalame nei ya fiafi male tutua ya mai sei foi o le tanto por kalame fa nga solo ile aso male aso o vai nga fa pena ona longo pui ali ile tanto tinu le ngata i tonu a te ronei ya ai mo foi mal tanto tala mai Samoa ya mama moli e mo oe vai nga lo fa pena ona tutupu i lau fanua o le tanto wa tinu le wa i tanto le tau manu lu mata ona malosi mai le tau manu lu mo tanto ya nana te fa manatu tulava tilu ane foi le fanau ya mai sio na yu tantu tu asinsi na to tele na yu tantu matua le sa fa moni ina mai ile vaenga fo lo si diseni le tausanga na se mo vai tu nei ya mai se fo lo fa nga solo lava ona anga i mai la to lo no winga ya oliva ai lava fo mai yo me pito silina ona mo mua ona ave i lo fa mo mua ave na tamama ne tina vai fo mai mai la tu tan la vai ya afa pea ona ile tina na sauma na fo la au fo ile i Samoa mana ile ave vai fo mai ya pe toi fa nga ina fuala au na pe le toi fa nga ina wa ese fo le tulanga pe ona yeta tau ya au tulanga le na fo tuantu avena tamama na tina va il fo mai a mai le talavai ya malenga luenga la pitu sili ona ave le tantu fa momua or kau malulu le anga le ubo sui ya fa longono to ina malo mtua le uto nu mai ya wa yeta tau le tau malulu le neva temi ya ave elo fa momua fa mole ya le ngata foilea faile tu yo fulu matua fa nau a misho tatu pi ona yai ya ele ya le puipuia lango temi foi ni fa ko ave vesia ka ko ngo e mafa kiel fulu ai ke ba ku fa mai o la se o fulu le se fa mai ya ona ki ngai foile o lo lo fiu te sa fa fiu ke sa fa ile kumore kiu ya mafua mai le faiolo tu yo fulu a tawor faiolo ku yo fulu fa mole ina ia fa pena na vao ia tatou mai le tulanga o lo walo vai le fo mai ia mai nu fa la au pe fa pe fa fonga mai ile nei fu vanga la fiafi ava tonu le tula fitu male tautu radio Samoa o le net fa fonga mai lunga awala ya o net fa fonga mai kokongo la mukuka ngai fa lau kuka ea se sua fa se ko pai o se ko kwalaisa ya po le to ya wo umalenga esa paunga mamafa ka ko le swanga ngafi ia oela upele sili fa ailo lena olo uneia lofa koto olela susulule masina
was dreaming of a vision of a woman that was living in the middle of my mind every minute of the night and the day. Never really thinking anybody in the world could ever give me what you give when you look at me a particular way. You the light when it's dark and the spark in my heart when I'm falling apart and I'm calling your name in the rain. And I'm praying that the love that I'm holding and hoping is never gonna fade when the pressure and the pain remain. Yeah, I'm thinking about losing you, feeling the blues if the wind of the world ever carried you far away. But I'm gripping the dream and believing the meaning of loving you deeper than words that I'm trying to say. Oh, 'cause you're more than a pearl, you're the whole of my world and the girl that I'm keeping inside of my chest. And I swear when the moment is coming, I'm running to show you the love that I promised is always the best. Saona, Tasio elo uma fao lo fai todo isa ufa Nei whawhiwhianga le nā mō tātou le nei whawanga la whiawhi. Ia, male. Pesel nā wha mai sā whaila o miti. Ia ka ilo ia ki o epo koe whainia o miki le ngewa I kaimi. Ia, au te loa to te lele au whai miki le whaafonga mai. I le nei whawanga la whiawhi na ua. Lewis Footman Farmi rute o na tā leo leitu la evalu. Whaatalo whātu ia tusa. Lau sa luapua fui mono malo le soi fumaruia fo tafusi malevainga lo fatu fa tele fata simaile nei fuwanga o le fiafi o nei matane fiu iva ai awe alofa wata waso ile mati asi wa ole tiu fa amatala o talule alofa
Nai whawhiwhianga le nā mai le au whaili a le Outer Band pe o ni ia se uso ia penani ia le uso ia Saia Franklin ngata fuilele te mai tai ambele naulino ia mana ia lātou whawhiwhianga le nā o le nei whanga le whiawhi na o te sifuruma le 2 minute ia ona tālo leo le itu lai valu. Walongo mai au le mwhaiona whatenuina le porkalame sunga le whawhiangainga le nei a whiawhi o no nisi o tutuangia whale ainga ia ua le mawhaiona whaawawino le tātou porkalame le nei a whiawhi o maua fōlama se taimi tātou te vai fwoi musika ia ma whaawhaingofi ei a misi lātou lo whiangai mga luenga ia po le sifi po i le nei fwoi a whiawhi na ia tātou whaasilsilanga le utanu mai le nei fwoi a whiawhi a wana fwoi nei whaala potonga nei ainga misi nuu ia lo whapena ona awina mai a lātou whaasilsilanga mo le nei fwoi a whiawhi. Whaasilsilanga lau tanu mai awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa. Whaatasi ai ma le lolo mingo le vau filifile ma wai whaalupenga o Samoa i sisifo. Tutuila mabanu o nisio tāla tu o Samoa. Wala ngā upu o le matawha ioi le matai le whaingo le whaalevlave e pei o le whaapoiponga. Ma liu o le sosingo a inga, fesila whaingo o paolo, si i whaaloalo, whaarangingo le kalesia, ma le tele o le ngangana whaalolonga. Fitu se fulu tā lalo na tau. Na lo fisa lava le radio Samoa i le tonu pātolu o na hopu le vini manukau e te mawai. Monisi whamtalanga wala au le lua na lua ta silima i vatolu, lua na lua ta silima i vatolu pe tanga iane i le shop at radio Samoa.co.nz te whaime yesau oka o a tātou tusi le nāpe a e mana mia. Malai malu fale alili, ta oto ia whaangalu le whati au pa ia sausaunga tā Samoa, ua ta oto a o seala o, ai whaasino tonu le nei whaasalaunga i alo matama whanau o malai malu fale alili, o alala mapapa au i au kilani, o le a whaia se tātou whiro inga, i le aso toa nai se furu male tolu a uni, i le itulai tasi i le awauli, o le tuatusi o le fast furu male tasi Gary Q Trawi Flat Push, o mestana i manukau, a fifio mai tātou swala upule, whaatasi lo tātou whaamoe mo le tausanga fau, whaafetai o le te fono male laulau o lo sainia le tātou whaasila silanga le nā. A inga seu manu, i le awa ma le whaaloalo, ua langa aise manatu le nei a inga, o nofo ma matai a inga sa seu manu, na taupulei na whaatanu ina i le masino yulai lua o luono. Ua whaailo atu ua tolo ina le nei whaamoemoe, mo le masino te sema asos furmariva, lua o luono. Tātou ainga uma o lo alala ni usila, Samoa, au se tālia manisi atunuu, ua leo o nofo ma sauwhai pei ona talanoina, mo yulai, ai ua toloina mo le masina pei ona tā ua, ia te sema molo o tausi la fia. Whaafetai o lo sainia le nei whaasalaunga, le sa o le ainga, sa seu manu, tina ia seu manu, ana teni, seu manu la faele, seu manu Ioane, Wikilifi Ioane, Tusani seu manu, Vaosea a John, ti a whawhetai a John, ti a Sione le tolu, Ioane lei a taua, whonoia ta whaonga whamuina, Pelesi seu manu whawila, ma ongo tia ta lusanga, o loo sainia le tātou whaasila silanga lena, ile nei whaenga ole a whiawhi. Lese tātou whaasilsilanga lo tanu mai e tau le nei a whiawhi mafutanga pua savai. O ele i o le teimi arwatu le tātou whaasilsilanga lena. Ile nei fwoi a whiawhi na winga e o le teimi o le tātou whaasilsilanga lena. Ia ona whafonga i fwoi le tātou tenu pe o nei le tātou nautolo i ai. Ia matulanga pe ona i tātou whaasisilanga. Ia paulana ne tātou whaasisilanga le utanu mai e tau. Wana fwoi le whaafonga mai le tātou tenu male tautua a le radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia male tātou porkalame pe ona iai. Whaisi ma losi o le mafu e le luluina i le atunu leo Filipino. Fitu tesi ma le valu lona ma losi pe ona iai.
ia le tūlanga o le mafue o tilo atu nei kilipi ia mai lungo le tātou website faisi malosi talo fai nei tamaiti a onga ele onga lu te vai atu i walaki u kele uloa po ua iei seisi o maliu le solo ai o le fale lea ia mai se fo ina iei nisi o fale maurulunga ia o le atunu o Filipino sa pa ma ko ulu ilalo ona o le malosi ia o le tūlanga pe ona iei le mafue le lai whape ono o mai a tātou ia ave le mafue le na ale whaftai leo te vai etua i le tātou tana lea ia ua whapena ona toe san whaasi silanga ua leo a fia ia a tātou atunu nei atunu pe ona tātou au mauai i ave o le mafue le pe ona whatia ia Filipino ia tātou tano i le tua o ala wa foi tūlanga pe ona ia tūlanga o le tau o le mea sili mtau o le mau o le sanga le mu langa tau lo le mbele nei o mafue ia e so ai male mea ka ur sungami ia na utou sila fiele tūlanga pe ona whatia le tātou tunu i tau sanga o tele walu ia ele mawhai ona ngalo le na whalavilavi lona winga na vaenga nei ia e ono yeile teimi tupu e pitai ia o le tātou tano lava i le atua i nei whapena ia ona maua le tātou tunu ia le saunga le mu ia maise i ona i vaenga pe ona ia tūlanga tau whalavilave whafusei pe ona ia le tunu o Filipino ma le malosi o le mafu e fitu tesi ma le valu lona malosi pe ona ia i le nei fuivanga le fiafi ia ai le ngata foi lea mai tau atu ma whaafonga le tātou tūlanga i le tātou tala mai Samoa pe ona ia nei vaenga ua talo sanga le loia o leo lo tu mo mahoni swaka ina ia whatatia le lawina o se whaasalanga mai le whaamasino e se ilo mua le talo sanga ka ilo iei po e mawaina ia le winga moni o le talo sanga a ilo manatu ko inga case whapea so se case lava mua na lau le whaasalanga ia ona ilo ai loa le loia pe mawhai o na whai se mea ka o se apili ia o ina lao na nga ilo le ia i o le vaenga lo na lua le na ia o le tarusanga pe on ia lo toi po se lilo le whaafonga le tātua tunu le mta upu fo ile fo ia lo le tātua tunu ia o le Santa Alo mo le manu Samoa ia ke le fo i teimi Santa Alo e supala kapi tonu neia tunu ia o le fo i sa avea mawhaia onga o le tātou manu Samoa pitai e iai lava le sasi le telo vaenga o le soifuanga nei ia peila ona iai ia nai talana sa mai Samoa ia le o talo sanga le loia ina ia ilo ia le whaasalanga ia pe uma ona ilo ina le talo sanga ia ale sunga ia mahoni swaka pe ona sila fie i tātou ia ma lunga le tātou penga te whailangi ia solitu la fono pe ona iai ia nei vangala na pe ona whailo mai le tātou tala mai Samoa whatasi ila ma le ngai o le vangale na uta ua le vangale le po le aso wharaile i le toia ngai e o le alo le tātou tunu i Samoa to le tai David tua le whako au koe vai koe whaminga ko fusuanga i Samoa i le vai temi le aloke mai ka wakule i alo le tātou tunu le samanu malo mai ia i le lato fusuanga le whai unga le vai asona se ima vai atu nei ke le lopana le kemi mulmuli sa whai eika ko kalapo fusu i Samoa mai au te lo i loa foi po o toi yengi kalapo fusu o le tātou tunu le temi le nei ai whaaftaila le anga i Samoa le sunga ia David tua ia manatu o le ato e whai ila mai ai ia vaenga nei o kalapo fusu ia ma tutonu se i ave inga i kako kupulanga e oe fufusu mai ei male fufusu ma le kaulanga ma whaleanga i ngai le kaulanga ma kauleanga i ngai ma tua i le maro vale solo i le makiki ia ai o le tā ua vaenga lea o fia fusu ponga i kokongo le maia le lai mana ia le wa matano toi whai ila mai matoi amataina ia a kalapu fusu ia pe ona ia tanto fusu anga le whai unga le vaso kalo si ia alualu e pe whapea ia le tau mwhainga lea ina ia au mai ke lo isi ka mai ki ka kokungo on kwa le leio fusu ia ua whaleanga ina o langa i menge o aisa ma meo maruanga matulanga whapena ia ma valea ko ia ma le mafaufau
ai ngalo i le tale ni lai ola mai mana ia na vaenga le ai toi fa i illa mai e te vetua le vaenga le ina ia o i le kupulanga kala vau ko lengi fusu ka ele au vai ala ma war kala ngai lo le malo vale le kaulanga ia umangi u farepui le aise o nga more a inga ka valea makua ia le aise o nga le ko lua le aise o nga le fanga ia a rungo fongo fo fal pui pui pe a malo vale le kaulanga ia matulanga pe o nga ia ale telo fa la tupu mai ile tatu tunu ile nei fo vai taimi a taua tele la na vanga na pe ona fa o fai tau ma ke lunga maka ngai kiripi o ngai fusuanga na pe ona iai ia mai le tatu tunu o Samoa ile fai unga o le vai asopi ona mawai atu nei mai nai le plan ia o le sunga ia to le tai te vitua ina ia tu fa mo popo alo mata mafana u tako ko vai ei ile maua lungo le kulanga o fa tino i tatu fa nau ia mai se alo Samoa fusuanga ia lepe ona ia mawai aku ia oi kaka Jimmy Fanta Peau ki le lupo mai ka winga fo ia singa fo ia lo le tatu tino saua i loa ia Reisefo Marcelino Masoi ia saua ia to le tai David Tua ia saua ia Joseph Parker ia lewa ia Chai o Petaia ia lewa ia ai fo ngai alom fa ngaule i le sifusuanga fo le UFC ka kova aila ile ha e mo kamiki e ila le si tuna paulo tasilinado le tunu le tutul mata ia fo ia lana ia fo fusuanga ile ke mirenga ole manga ia fusu i fa ka se ma lo tatu tunu sa la moi venge fusuanga pap ngasio ia le ai o sasa ele i fusu sasa ile olanga ako o sasa ele i o ngi kanga ka se sori kapolegi o ke le loa po le ase ko inga ka alonga le ngi kanga ko sasa ia ma to telo na yalo ma fa na upe ona yele tale no le fusu ale ka wala lo ko va ko ngai kanga kangi pap ngasio ia mai se fo ia nisi alo le tatu tunu sa lala mua mataula mua le fusu anga fai pele ia wa mai atu le lato vai tem saule sia nga kupulanga le ngai ia maka mai a tv tua saule sia nga kupulanga le ia maselingo masoi ia le wo ile nga kupulanga le wo ye Joseph Parker saulo male nga kupulanga le wo ye Chai o Petaia mai le manga ia fusu le seling ia al mele ye ka ko Samoa sole ole makua maka ukia le kulanga le kele alo mafanga ur ka ko ku o fa se inga le aisa o mafa fa maolanga ia mafa pe ko ia le ise lu manga i mangu ia mawai ole winga la tala ole to ya nga i le to fa to le taite vitu e Samoa le la wa manga i le ko fa fangu mai o fusu ngo fusu fo ya soya oi o fusu ya soya ia ai foi le maua pinge sulu e pinge fa maunga pekingi mai sasa ile siku o ga ka o sasa o mai pinge sulu ia pululi pango vai pinge nga maua sasa ia so ia ai fa fetai ya lo mafana o tatu tunu ile nei vai temi ia ua fa ia ia le tatu tunu ya la italonga le ngaka ile lakapi sau le kako fusuanga sau le UFC ia makulanga fo io le pi ia me vai ko akelo kako fa nga ia fu ngaka longa ia o le longa se fa nga o le longa ka longa e kalingi e kako fa ia vai fu sa se alu lunga ka ma fa nga ka longa le si wa me mafa le me no wer kibiringi le uang ya ma ulol pingi au le uang ya ma ulol pingi au ia onga o le fi nau me nga ka o le fi nau I me le ia ai afa pe ingi me le yo nga ke fi nga wai ia si le sui o se me ke fi nga wai fi nga le me mo re ka la e fa ka ul fala ka maki
Ia ua fi ngau le me ke va ai ko kai au le le mai lunga Facebook wal me le lo ke lo nga ngisol sa si au le sa lunga Facebook sa si au le sa lunga Facebook ai on me sili matau ia ole fa alu au nga ia fa alu tatau le taimi ina ia maui se manuia ma le luma na i o le ainga pi o nga iai ia wa opinga ia nga ra ka mau sasanga iai aka kono video muso ala va ku tamu fa tele fa tasi mai o mo fusuanga mo sa sa pinge su ia fusuanga longa lua ia o le pinge fa mau lava lava o pinge umangei nga malo ai sasa onga o le ia luaku o langa panga malo fua o le ungala ngal malo fua mau ai manga pinge su ia manga pinge fa mau lava lava le fa mai ka mo o video Tolu midu te utale tu le valu. Sauia e show, ile si va go. Ole ma oi lava lena, ole auta lavo. Fai mai lava lato e mana oi le show. Saulo ala ia, e matu ai so. Siva mai ile manaia. Alo io fai va o mali e mai le musica. Si io ti no e va vai e se le matta inna. Io tanno no mea uale ole lea. Au ele au laiti so mai ile tuisi. Milo lotino ma si ove pe si. Alui lalo e alui luga e alui lalo peise matavili Feliuliu ai solo peise alu ole maligi Siva mai ile manaia Alo io fai va o mali e mai le musica Si io tino e va vai e se le mata inna Io tanno no mea uale ole lea Se lo fomi, pe si vale uosi E la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli Usi ma ola o paga e fa a fesa gai fogi Oia ole au kuoli Wa pe oni temoni Se mai loa Ila usiva Samoa Oli fa atau salamaya mai sau noa Ila utaga no me alo sei fai malauito Lau mata ata ua toa Siva mai ile manaia Alo io fai va o mali e mai le musica Si io tino e va vai e se le mata inna Io tango no mea uale ole le O whenga whakao e lo kawa le fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawa. A o le me Pico City. E ngā le lua lima ka aladwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta wale ma pa o tau ngofie ya New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na o le se fulu tala pia i wha i loa i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia.
Afia maua so sad. Omega ka. Diana knowing oa. Omega ka. Sabale tau mofie. Omega ka. Fili mai loile omega ka. Omega Cars, lua selau Kebetis Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai manukau ne. Omega ka. Umalole keisile omega ka. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ivatolu, amo. Lau tula maritatu te mila wati le nea fiafis furumi rute le wate ale tula valu. Yakopo eti le aifa marulu atu le umfayona fatanu inal tanto por kalame malsunga le fafianganga. Pasta poni fonati ile nei fiafi onolo ia ina tutuangia fale ainga pe ona ia le nei fiafi lona winga. Le atu foi maritatu por kalame na Yakopo ile asonga fu o le vai aso asau. Ia pe atatu waulia tu isiola masemalo si pe ona ile tatu tautua. Longa winga tu tau maritatu por kalame le na ile vaiaso asa ulia songa fua ia ona ule mpeon fataruina ile nei fuvanga le fiafi panga solona i tanto musika o folofatu mo ona nafta mafuta mele nei fiafi mali tanto por kalame le asa kuko fai le asa ngasi sengor ngia fiafi ia manga yanga i kamba nga ko ko laisa or ko pai o sua fa o sua masi io sua falawa ia ai mangisi sua kamba or ka marulu.
yo Samoa whapangai Malenga singa ruata wasoa Ruata mawo satau mawhai mai nei ua Pamalo leu tamara topa Le whamoe moe sala rasia Loa tanu Ole la au ole ona Ele so fua Ole sami Seilo mai anima No si ole matai Loa tunu pale Ala seitu Ia le petine ai Mama se avena beata Polo polo li bafata Io tatina te anio fie te pua fae aina si o tatu atiru Wale tu ono ina ne ala fole tu pua tupu Ai soi ai te fai upu Ai apo ane si o tatu alaru Mana tua fai le tama e mama e si o na fulu Ele so fua ole sami Sei lo mai anima no si ole matai O te nautare a sei tu i ole petine ai Mama se avena peata polo polo lima fata Samoa e mana tua O nai leo leo ala i doa I le pui puinga O tau ala la whana Ai a atu susuena Aua e o soi lo mita Kai ngalo ia o elei o fipe a mulu Mama se avena beata polo polo li bafata Bye. Bye, Daddy. I love you, Daddy. I love you, son. Son. I love you, boy. Stop crying, son. Daddy, I can't. I'm hungry. Yeah, kami tawa, baby. Yeah, my Daddy. Ma, baby. Bye. Bye, Daddy. Bye, son. Bye, TV. Oi, Daddy. Bye, Daddy. Bye, son. Bye, Daddy.
Ola le mau le fai ia. Iliste ni ang Samoa o kaawani. Mo ame le fai mo mai fate. Ya? Wa masingi. Mo me masinga ya pengen al casino. Mangale le ola le mo le kauman. Usu le po, a fa abu i oito. Ala nenga eu foi de amal po. Waya pe que usu le po. Que ni ka kana kwa se ni ka, agora nem o ve kwa que o que tinha al casino. Teso. Ona mapo o kamalo vale kamalo le kelongo. E que le tenga venga, o wafu akwa. Vai al kusero kinanga, mai al mumbia. O kusera. O le mena le okile no faku ya o la fosa, bolo wa kasino. Ele señala a kusima i porko ainga le okinga. Mai te no anga le se foki o ki au mustinga. Ele fa pena que fa mare valea. La agena me le oki o le mai mustinga. Awai ke fez so o meio vinha para panama tanga. Oleh si le anga lo bele fai. Vai o que pide con fare gal kamale. Le ka ni lo fia. La au kanga le ya festa que fui na sikiu marcale de culto mal putai. O fai a kole mo ko ku ne ai kana awo. Ame ni nga ke fa ni ma so le fa de meu vinha le anga ai man la ku. Kamma fa ko. Sau lo boleh sangat ni ai sau le ai ku. Ni dia fai pepe. Wale kasi le rua me fai o ainga. Wale kasi le rua. Le nga kusi mai lo kina e ngumbia. Vidi mai lo kama e hanga pinga telefon. Are ke sau kasi. E kele mania. Kele mania fa pera ko ki mai ngai. E kele me lo que ngalu po, alu ala. Ya. Kele fa mal vale, ele ngawe nga ke fenga dia, fo ke fenga venga. Ani ele osehan. Le sueño la mujer ngale sueño. Tabu wa kanga wo fo mai. Le fo mo mai ko fa finge ko mai ta fa. La mo ka ape. Le anga no leo. Oi ola ka ape na lo leo ale ola ko sueño la ka to. Me mai lo el fa male baleo la ko fa finge. Oi lo la ka ape na lo leo. Ele se leo ka ape nyanya. Lo wa leo yang ka mo fa lo leo ale malo boy. Praise the Lord, wase la tusama la fuare le basa. Hoy na unilo se kwa, tutu ila mama numa. Ole atua oya toko. Opa maena, Tutupuai le paleia,
Nai whawhiwhianga mo le nei whawanga la whiawhi ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo le wa mai a tu le vai asona se ma vai atu na ina te walunga i fo i leo le whailunga ina o le ono se fuman whatau sanga o le tātua tinu. O nei vaenga ia lena misi mai le tātou whawhiwhianga o le whailunga ina o le fua. O le whale aitu. Ia whaatasi ai mau. Ngilanga ienga ia a fio anga sa ia la tu pespesenga ai le i tele, le i umi. A vaenga la ia le no mai tauina wa misi le au vai whale iku. Pe o nei eile sunga ia ta vau mali ia petelo ia su meo ia ke lo po fe i la ka mo pili malanga vaenga wa le se fa fi fianga fu o fale tu ai tasi nei vaenga sa mana ia i le teimi o fa fi fianga o le fu o le tātua tinu ia ona wa fa ilangi fo launga na ia fo tamali o le tātua tinu sai longa no la tautua ia i fa fi fianga mo me nei o fale itu ke lo po o inga fa inga me o me me mali o fale iku ia ka ilo i po ile sa mo nga fa inga le la ka ko walu ia le kemingo mo me o fale iku e o ma o alu fale iku la buri lo ke ma fofo po inga fa ina fa fi fianga nei o fale itu ia ai au tulanga wa ye tatu nga ola mai lava masoi fu mai le tunu a mesele nga kupulanga le i mako o le ngoale nga ka oi ia wa mau atula nei te mali o le tatu tunu o la to ia le taleni ia ai ia la fo inisio kama fo i pe o ai le ngi vai kemi ia ma fa fi fianga o le sisinga fu o le tatu tunu afa tonu le tulai valu Matalaso
Mua pea o na tātou alangai no le whakatai I lea tu o Samoa le nei ua tātou wāngi o mai E aisa mea e mawhaile tō pape ana ele Ina ngalo ai Samoa e alo atu nuku e te leo toi taipu kāu Le amanatu I foi whainga tau leo langa I aso alu Polu masa mai, o mea ia e le tau whamatala ina Lele tise leo wai lo atu ai manono ma apolima Samoa ua sisi la fua, vai longa le saola tonga Lau titalo I tau I manu Mata pele au oni mala Wali masa kulu tau sanga Samoa Wapa mana tuina E mana tua Ionai tua Le toto na pamalingina Toi fa solo te mau pau na ya sole pai ta Tu yolo te mai mal te fulele angole awala Aya sole tu pulanga bogu asu ya me uma Ifale te tele pape o America tau tele maua O tele selu atu I le tō pasa ili ale malo Wapa I manatu ko I nisi le suinga o le maota kono O mele le watula I mai te o fatu pea I lo uloto E mau pea o le tō vai o anga lama le ti a kolo Samoa ua sisi la fua Vai longa le saola tonga Lau titalo I tau I manu Patu pele au oni mala Wali masa pulu tau sanga Samoa Wapa mana tuina Le mana tua Ionai tua Le toto na pamalingina Momoli atu le papatai whamalo O ngatasi la vale putia mangalu e ngau patino Me tau langa mosa mai male lady pose wa umalala O mama o lawa menga ile lango nango au minisita Ola na fia fia na o le tipa ula ua tau atu O mea lele uma wa mai ai titi la whamatala atu Ai manu I o le upesi lima loli masa kulu a whamanatu Malo wha mai Samoa le atua I te upea I lo patu Samoa sisi la fua Vai longa le saola tonga Lau titalo I tau I manu Mata pele au oni mala Wali masa kulu tau sanga Samoa Wapa mana tuina E mana tua Ionai tua Le toto na pamalingina Samoa sisi la fua Vai longa le saola tonga Lau titalo I tau I manu Matu tele au oni mala Wali masa kulu tau sanga Samoa Wapa
mana tuina mana tua yonai tua le toto na pamaringina mana tua yonai tua le toto na pamaringina mana tua yonai tua le toto na pamaringina. Whawhiwhianga mai le tipa ula, i le nei whawanga le whiawhia ma le tātou porkalame pe o nei e le tautua le Radio Samoa se whurulima i watolu a mo. E ia sita malena wala ama i e tau le se vai o le ngase leo le ngungu. Arthritis. Ka ilo iei o ke lo iloa langa e le i maua u se ngungu wangi whaafonga le kungu. Ai whaafonga mai o oenga e ia le tūlanga fo i leo le vai o le pauale me lo ke ilo o le fuala au le mai le fo mai. Ai ia ona tapula ka ilo i ngau si la fia umai la tu e mo le ngase o le ngungu. Ia ai o tūlanga na iei. E peia la whaalongo kei kolu e fuala au e alau tu mai mo oe. Ia, e o a tūlanga umole, tūlanga e tau mafa. Le ngata le tau mafa ia o le tūlanga o le ava malosi. Ia o nisi o ila tu e tu sape le ava malosi, i tau mafa le ava malosi. E maua le ngungu. E le inga mea o le ava malosi ia o le tūlanga tau i mea ai, po mea tau mafa le i tātou le teimi le nei. O le ano le manufasi ia o le ano ia. Pe o vai ngale nao te loa le a la iona a afia tātou le ngase leo le ngungu. Ia, tāua le vai e lau fo mai. Ia, e awha pia fo wa e fiu e ngu fuala o le pawale le leo le mele o fuala o so swani mo oe tau mawaisina fo ilea mano longa pe tau mapu mai e ti ngā o le tino. Ia, meisei oe le te mau le ngase o le ngungu. Ia, anga o i loa la se vai fo le ngungu. Whangu mo ka ngai ka uaku. Langa le mwhainga uka uaku a pe a le maua ia u le ngungu. Pa wale me le kakau whaaronga koe le ke mire ngei o le ngase fo ilea ka kou le kiri nga mau le ke mi o le maruru o le furu. Ia, ai, vai le tau mafa, vai le tau sami. Ia, o le ava manosi. O iso ka kou foilea, iei foila le to ina na peo se meo le kausanga le nga ke ngai. O le si mea la iunga mau o le ngase le o le ngungu o le koko Samoa. Whai mai o le koko Samoa. Ia ka ilo iei. Mo le longa se mea e whai mai e mau o le ngungu. O au fwoi masangi ngo wingu koko Samoa wangi whaafonga le akungu. Ia ka kele i maua se ngungu. Masalo ai isi kaimi a mor ke mingi. Ia, whamaruru atua i sia utamale na wala au mai se fafo le ngungu. Ia masko inga ua fiu e ngut fuala au. Whai keke ka koma mure ngut fuala au. E ia le teimi au ngai fuala au lo tino. E ia fo le teimi e le au ngai le fuala au. Pi o nei vanga le nai whamanatu ai mo tātou ili nei vanga la fiafi. Ina nei whapena ona whaleanga ina i o tōtonga. Ia e mafua mai le kulanga. Ia ole ovo le ingu fuala au. Ina utula male tātou teimi sfruiva minuto na tanga leo le itu la Eva. Male tātou porkalame o whaafifianga o le nei fo ia fiafi. Lea pai ai le poe, ai mapua nei le toa. O sa Samoa, mau pai a le popo. Tupu e matamari, pa apea pai la una. E maave e se maau ana le atua. Ua kokona long titi Samoa, ina ua e malo. Le mau ne asa e kolonga ai, na malingi ai lo toto. Ia sa olo to,
vai pili ngasi o tamalo ke toa lea wa vivini sama lea wa esa o loto sale vai ngo fiele ala esa o lotonga talo fa ina itua anasa ina le polonga Momonga le loso teu isi o fatu Le lumana i le nei o oi mau Le ui i le tele o fai ngata Na taia i la folauna Le a whai leo nono o whafo I mawalelia Awe musu e ai Le tsunami na tula I mai Kao le no thoma le tangi sai puana maliliuai Wale uma opa usa api Mai atunu o le lalo langi Ua whaine maupa anga Si iti anei lo tulanga O saina au se talia I apani mani usila Te lea tina e wangali e ai le anganga Sale whai ngō fiele alai le sa olo tonga Talo whai nai tua anasa ina le kolonga Momonga le loso teu isi o fatu Le lumana I le nei o oi mau Awe le lupele a safa alele Le pale mia male malo Pa te tai le tofa o Samoa no taia Sana ia ne ai o le tai Le malo mai a tu mawai E te whaia mea sili ma e manu malo ai Sale whai ngō fiele alai le sa olo tonga Talo whai nai tua anasa ina le polonga Momonga le loto teu isi o fatu Le lumana I le nei o oi mau Olo unsale nga Samoa I le pamana tuina Lima se pulu tau sangalau lupele au atulima Le tuma wile atu alofa ala e papa Si o malo le amo le atu alaba Ya manui a Samoa loa Sofia fia Le asulula ufa e topa ina soifua Paafiafianga mai le whaiwhai isi o le whailonga ina le nao le 5 tausanga le tātua tenu ulono winga Lau te tala noa le sfulu whātausanga talu wai wale na whailonga ina le tātua ono suma le whātausanga Le nau matu nei le vai asona se ma vai atungi se kako vai nei le leo or kausanga le alu ya le umbia mo vave aso ya o fika ko le pese leo le whailonga ina le 5 tausanga le tātua tenu sol
a lenga fa i longa ka ko wongo sumal fa ka usang ile vai aso nga si vai kuni ya malo le foi le wo just futol minuto da tanga lo liwa Lewa tula male tanto temile wanti iwa midu tena tano leiva fantano fantu ya fia ayo lupotea malole soifu manuia fia fataile fatasimaile neiva ngala fiafi lengata fole fatano fantu ya kopo eti ya male tanto proclame ya Michel Lanto fia ngai ngalo neipo malole ngalue malo fole fa malo si fia ngalo ngapeo de masani ai ya male tutu radio Samos Fliba iwa tolu amo. Umana mea o oe o la ufua rosa o te whaatu saina o oe o se tio a tamamora Fia tau atu o so ulangona le tama futanga ma oia so uma tatele fia inu ini pua puanga mani mea tinga Sao ia o
fatafea o alava ni mea e tutupu mai leta mafutanga utelefa avai e tuma upea ma o elo au e oi ile favavau o so finangalo ma so uloto o se fatua tohto ia taunu ila taiwa faingao o utuina naunga ile mafutanga olo si uleo avea maofia fianga sauia oe uatasi ai lo John sauia oe uatasi ai lo John ole lunga olo fa moe moe lo alofa e tu maopea ele mafai ona toe fata fea obo alava ni mea e tutupu mai leta mafutanga o telefa avai e tu maopea ma o elo au e o ile favava mafutanga utelefa avai e tu maupea ma o elo au e o ile favava Si fonga matango fiena sunga ya wata la ulu manisi no fatunga mo tatou ile ne fuvanga la fiafi ya male tatou por kalame musika wa malolonga le tatou tilu biso ila tula fianga mga fata lo fa la security ya pe on mau male tatou por kalame maro ngalo due boys ya and girls fata lo fa ya Miriam ta vita le mafuta mai North Carolina i America fa mai le wa ile nei fia fatalo fatu ma lo se fu manuia Miriam fa tele fata se mai la wa tai au ia o si vanga la ya la fo wa la fa i fia am wenga pe ona masani mo pe to ma lo se wa ia le fa wa wino fia am wenga ia pe ona to wa ma wai fo i America ile nei fo i vai te mer se fuanga wa tato ia fia ayo lo potea ma lo le se fu manuia fa tele fata se mai ile tato por clame ya meso le tutua ale radio Samoa lunga ole tato por clame
sole o ko fiola e fi ai kai makau kia lau lau whaarifu ka masa saawanga oro ka koe o mawaro lewa ngoe alu i Samoa o nga ka wa ia kutu o telo le tātua tunu le nga i Samoa maa nga ia kele o kou sole whaarifu ufi whaarifu kalo ia o le whaarifu ulu whaarifu whai ia o le oka ia asa langi la le kamo ngiu maruru ia wa uma upu ia masisi me koe pisa ia o le tulanga na pe ona ia na ia tātou whaafifianga ia o le nei fo ia fiafi male tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ina watoe lo minuta na tale o leiva Vale, eso es ahora. Te hay más seis y no manole Sale la paz, en los fondos por tu atrás. Tu mamá, si olvidé y tu mamá. Yo le pongo a mi olivo, la traigo no por de Martina, wala se tanta, wala mole ayo panay roto, de te piamo, o te fiesta tu mamá, si olvidé tu mamá, ole como digo, atoyo mato fino. Tu mamá, si olvidé tu mamá. Yo le pongo a mi motivo, traigo más para mi amigo. Amo y elena, que se sube, ahorita me iba a calmar. Tómame, traigo todo. Si olvidé tu mamá, te pongo a mi molino, traigo más para mi amigo. Amo y arena, este es tu nombre, ahorita me iba a calmar. Tómame, traigo poco.
to ia pia si o utaulanga manaya e fe pula mai ile sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ya umasia uhani a o masa vali le pasina se Yesu solo ia Samoa lo uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole niu na o umasi a ukele nofo imama pei lesi tau langa o Samoa ai mana tua pea o polu ole ingole o su o motu ele mafai nanga o nangalo le tape mali o vai singano olo nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia Samoa lo uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole niu na o umasi a ukele wafa apea ona lawiloa ile lalo langi atoa walai ona to atele le au maimo ia Samoa le masina se Yesu sulu ia Samoa lo uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato kulele a omae mane ilano ole niu
My dear, my darling, usine whaafofonga I say o tala noa I o momoonga Eleti o a tala Solomona E peo le oti o le malosi o le alofa Ia a laua fionga Ma baila awanga I lo une iola Ia a lava oe Ma tumo lo fa moe moe Le forma io le tamanu salu pepe La foia I fogava a tele Kalue oe mole malo meleke Ai o fasanga I le fe au lau tele O le tula fono leke o meteri To ese le tutusa e le tutusa A fai to ese atu fai mai e le tutusa E sili la o na fa a uma O ata upu e o le amasua Ai o te fa a tali pea I se fua O te popole pea o mana tua Le ina na sunga se si atu pua Baby oe ole ula e se tua E tale tupa e fai o lona lua Awe I tae manu amao Ile ngā luna o na whaafua Malanga na luto atasi Na lutia ipe au ole sami Toe taiane ipe au wala Vai mai wa musule te ine tau sala Fa amoe moe ngā wale awala E lelele se a e lamale ti o tala E le fai e so uloto Ai tulo fina ngalo Wa mali e lau fa alo alo O ita o si unga pepe E lolo lava I le angi a le matangi Ai o te pese pea ma o fai loa Le o se tupu po se li I mauoa E le o ita poia se tangata poto Po se aloa I a Samoa A o ita nei lava O si tangata noa Wa uma fo I ona e loa Ti o taloto wa malie Toi fua teine o meleke O le apo I si ali ini usila E mama o le fasalele Ua malia lau fa alo alo O le apo I si ali ia o a o Aeta tau fai sa ili Ma fa a tali pea I se aso Aeta tau fai sa ili Ma fa a tali pea I se aso E ole na whawhiwhianga mai le RSA I le nei whuivanga o le whiawhi. Whatalo whātu a Niko u whauko Leo Ma lo le seifu maria Whawtei le whatasi mai le nei vanga le whiawhi. Ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima I watolu a mo. Whatalo whanei tamama nei tina mātutua lo mau mali tātou porkalame Ma lo le seifu maria. Ia mai se ila tau whiangai mga ruenga O le nei whuivanga o le whiawhi. Lofa tele mo o tau mawon tau manosi Whaawawai pefe a mga ruenga pei o na masania. Safaya taupu manamea Wana oloi mata Sa osu e inai So upia fianga Rofatu ata
Elana pele moana leila va se falua ina oe wana oe lava na ya se falua ina oe uatasi. Michael apa talo fa telefata si mai ya alofatu malo fo ile anga lulu I fe am ngaluenga ia ole nei fo va yaso male tautua ale radio Samoa se fulima iva tolu amo lewa se furu minute ia ua te ai malaitu la Eva. Ya, tu pa foi na minute tu mo le tanto proclame ya ona tanto fanga solo foi nei malolonga pe ona yele nei ya fiafi. Pupuna,
Lusuma tolu minuta lewa te ale tulaiva. Fatalo fatu ia tauipu fritten. Malor se fumanuia tauipu fataile fatasimaili tanto podkalame. Ia mai seole tautua le Radio Samoa se furulima iva tolu amo. Ia male tatu tautua pe one ele nei vaenga la fiafi. Nai musika wa maua se teime tatu te eva mfa alongolongo ma fa fonga le tatu tinu ne tatu musika. Ia pe ona le mafai ona fa tenu ina le podkalame sunga fa fenga pasta poni forti. Ia ono nisio fufanga fa ainga pe ona ia le tatu podkalame le tutu le penga ile loto. Ia te foi mai le songa fua ole vaiaso ansau. Voici fa fe leoti Hello leo Ua matango fielela Pe ana lepo Fa
Sifonga mata ko fiena o tamaita ia Robina Karima disi na fatunga mo tātou le nei fuivanga le fiafi. Ia ma le pese le na wasili faafe le oti mai le tiama. Ia le laua to le langi mai le tamaita ia Robin ia wa faafifianga le tātou tinu i le nei fiafi. Afa pena sauni sau whainga malanga mo Samoa i siaso le nei vai aso. Tau le tātou pensini le ie Samoa te minei. O le pensini e tolu tala tesi i vaiva. Tolu tala tesi i vaiva i le lita. O le tātou kiso. Mai tau atu o le kiso le whaisita ungatai le temi le nei. 5 tala tesi tolu tasi i le lita. 5 tala tesi tolu tasi i le lita. O le kalsini 5 tala tesi o lua. 5 tala tesi o lua. Ia whapena sauni sau whainga malanga mo Samoa e te tāpena penai. E wā ale eili ta wale le mwhaiona e o ile me ke fie ke aluma alu te whawai. Taula nal pensini mo le tātou tenu o Samoa. Wha tusa mai a tātou. Le mo waile pe wakau ngō fie mai. E kako pensini i le i ngei. Tu le loa ulanga e tō fuale aso ma le tau o le pensini. Se i vanga nai. Ia nisi o pamping singi pe ona tu mawale la tu tau i nei a tātou le taungata. Ia olona se ngala na o le tau ping singi mo tātou. Tātou tunu o Samoa maise i nei masalo pe whapena fui Australia. Ma tunu umo le lalolangi. Ia pe ona iei le wha le tonu o le tau o pe ona iai. Ia i nei masina na se i mawai atu nei. Ai ole whala talata atu le tātou proklame iau au tafa. Ia e whaisi ma aki ko e maku i aur ka war kako pingi singi la mo i Samoa. Ia pa fa pe te sauni e tanga i Samoa. Ia i le nei vai aso ia po le vai aso a saunei. Ia o vaenga le na e te tau ona e tāpena pena iai. Ia ma le tau o le tātou pensini leo te vai e tuai i teimili neo. Te lopo ua i eise suinga. Ia ai o le tiltilo tulava ia o le tau na pensingi tolu tala te si vai vasene tiso e 5 tala tesi tolu tasi i le lita whapena fo i markarsini ia e 5 tala tesi o lua i le lita. O nei vaengala le nā molo si le fio le nei fo vanga le fiafi. La
I ngā whaangalo tuia o ia e tuu o ia e alu. Tuia tua male ato pona pona talo fauso fau teile fatas mai manuia malolongo le nei vangana fiafi. Ya le ngata fo lea niko u fau ko lio malorso I fu manuia. Ya le ngata fo lea te show mena sato. Kama sa sa. Ano vatu fau teile fatas mai ile nei fu vangana fiafi male tato por kalame. Ya male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ina ua toe luas fumale tolu minute na talo leo le tu la se fulu ya leo toe mamaona tato fa mavaile le neia fiafi ya male tato taimi o musika su fifiloi fa solo ai o mafaufaunga fa ngalo ai isi io ya la mafuka ku isi Salia ola upele Esmili lo ufa oe It's there lofa ea Uata leilo Ua Tate tau mate oi They stay to
te tau mate oe e se tupua. Rosalia, ola upele esilo fa moe moe te alofa ea uata leilo afua ta te tau mate oi e se tupua e ta te tau mate oi e se tupua. Si fonga matango fiana la fe pesa la resa ile nei fo vanga la fiafi. Se fulu lima ila tau lewa fa mautino mai ua mali liu. E tu sa yo le fa la vele sa tupu mai e Filipino. Le mafu ele e fitu tesi ma le valu lo na malosi. E ape ona yele tanto por klambre nei fiafi ma ila tau o mai maule soifu as fulu liba ia indi so la tau lo sa ilipea ile nei fo ia fiafi ia e tu sa I foi. Ia ma fa lave fa le natura pe ona fiela tuno Filipino ia ile nei fo ia fiafi sul fitu minuto na tale o leiva male tutua le radio Samoa Flima iva tolu amo ia sina tala tau alo fatu mai lungo le tanto YouTube channel ma lo le sui fumaria ia ma via fo ma longo le nei fo ia fiafi. Le sau malu a olela kuongoto atu itasilava lo ufa amboe mboe oe le lalo langi ombo ombo onga e wana oe yo uma fau faunga au lava lo fa amboe moe oe e mo mia oe o lo tai down money
Tasile tino, tasile loto Paula valo famo moe oe Emo omia oe Olo utaya omanino Emo omia oe Pe vai vai lo utino O oe olo umano si anga A o mai o asoleanga Paula valo fa moe moe O oe Emo omia oe Olo utaya omanino Emo omia oe Pe vai vai lo utino O oe olo umano si anga A o mai o asoleanga Paula valo fa moe moe O oe Paula valo fa moe moe O oe Le sa leo tuanai. Ya malisi na tātou whātunga pau lava lo wha moe moe o ele ia seis wanga o ia. O tūla e mali tātou teimi. Leo ua tu se furu mana le tasi minuti o na tā leo le tūla se furu. Ya maua manato le taurunga ina o le tātou porkalame a mesi o le tātou tautua. Il nei vanga la fiafi ma le tautua Radio Samoa. Manatu sa family ina lo finangalo nei tātou musika. O bua fo isi teimi e umiene tātou whaalongolongo i musika o le nei pō, ia ina ua le mwhai ona whaatenuina le tātou porkalame, ia mai le sunga i le whawhiangainga. Manuia malolongo le nei a fiafi, manuia fo i le alauso le tātou tenu i whea mga ruenga i le aso atai au, whenua i tātou i le aso... Whiari, aso ruru? Ka ko whenua e le aso ruru i le alofa maleanga le leio le atua, ia ai meisi ona i tātou porkalame whaanga solo. Manuia tele nei vanga le fiafi sau si whanua seu wha soi fo ia.